Yaꞈ nyi teˇ pawˆ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui awˬ pon shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ ceh daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui law na chehˇ awˬ naꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw law na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ aˬ ma awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to daꞈ tuˬ awˬ pon yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ caˉ te leh g'a ve awˬ tawꞈ ma awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, chi beuꞈ co-e awˬ htaiꞈ mvuh la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiꞈ mvuh la jaˇ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui uˉ k'oˍ mvuh hteˇ ehˍ te ve naˆ tsuhˇ, uˉ k'oˍ mvuh k'awehꞈ te ve naˆ tsuhˇ le, mehˆ k'uˉ mvuh htawˆ htaˇ yehˇ ve naˆ tsuhˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw htaꞈ juˆ keu ve naˆ tsuhˇ, hk'e k'o ngaˬ hui uˉ k'oˍ mvuh tsuhˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, uˉ k'oˍ mvuh nuˇ nehˆ k'ai tuˬ ve yehˇ ve naˆ tsuhˇ, peuˬ shiˍ k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hk'aw shi juˆ keu ve naˆ tsuhˇ le. Chi teˇ hpaˍ peuˬ shiˍ k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nuˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ tuˬ awˬ pon juˆ ve naˆ tsuhˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ gaˬ la-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ guˬ k'uˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, yuˬ yaˇ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw, kiˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ juˆ ve, hk'e te leh ngaˬ hui iˉ kaˆ hawˉ le, iˉ kaˆ hawˉ yehˇ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui silicone chi teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ le, ngaˬ hui daꞈ duˆ naˆ tsuhˇ keu leh te taˍ ve mawˇ diˇ diˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh uiˍ jaˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ duˆ naˆ tsuhˇ hk'e 75 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve daꞈ duˆ naˆ tsuhˇ awˬ hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ hk'aw loꞈ-e leh ngaˬ hui awˬ shaˍ hk'aw cawˬ ve cell teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haˉ a naˍ hpehꞈ g'a ve awˬ diˬ hpehꞈ la la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ na lo k'oˆ taˍ ve yehˇ hk'eun yehˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e le, awˬ shuˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ peꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo mawˇ chaweh teh g'a tuˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ keu ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ gaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Daꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le, ngaˬ hui awˬ veuˬ yehˇ ve yoˬ. Veuˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ duˆ naˆ tsuhˇ keu maˇ jaˇ ve yehˇ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ leh te taˍ ve yehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ feuˍ nyi tehˆ nyi sheˍ leh, veuˬ yehˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, awˬ htaiꞈ mvuh la ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ duˆ naˆ tsuhˇ maˇ keu keu-e te leh te tawˆ taˍ ve mawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mawˇ veuˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ puiˉ ve, leuˆ nyi puiˉ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ puiˉ nehˉ nehˉ te puiˉ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpehꞈ piˇ k'oˆ leh kaꞈ, caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ gaˬ k'o, aˬ ma awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve naˍ, law na taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ a yoˬ le. Bye bye.